Selamat hari Minggu madihita salutna. Kamulai ma acara parminggu ta marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natu mupalangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong, natamado ibana di na tinangi honna torop anak ni hasangapon, padenggaton sun iduk ni hanguluan nasida marhite-hite hapor suhon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sinirohaon nunga ditatap ho hami bang somon aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa asa taononna haleaon dohot siak ni bagi sahat rodi di hau pinor silang sa itu pahi hami marhite-hite asiniroham asa mergogo hami jalam rebenget ni roha songon anak haholongan ni roham diaka si taonon asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus do todi parbadia marhite-hite hami. Amin. Marede hita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggutta sadarion natar surat di patik
Perjolo satu patik paupaton. Patik perjolo ahu do jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tonga on rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gutung gabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ay hona uhumna dosogot akka namar sineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggu dinaonom ari maulahamu siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi humangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi pangisi ni halak ni hutani halak pe na magebati hutam ay dinaonom ari do di tempat debata langit dohot tano dohot laut dohot nasay sina dungi maradian do ibana di ari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta diajar nasian hatani debata ikon badiado hatani debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atong rap mangidugo mahita mangulahon patik nai ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hubbar tu patik mi amin marede hita. Tato putima dosatan nagudang itu adopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala pertalup niroha jalana basar doho say marpangulahi maroham midahami dibaheni say sesa mas sude dosa nami dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asi nirohami hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tijolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akka nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Alani pangalasyota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debatan na di gijang. Amen. Marede mahita. Tabigima hatani di bata turpuk diari minggutta sadarion imana tersurat di Matius biddu 10 tolu mamuka sian ayat 10 alu sahat rodi 20 tolu tajahama marsikap soring otpe tangihon hamuma upama taringot tu panaburi Tuganuk naubege hata harajauni anggo sodiatusi dodo parjahati mangarapasi nasinabuhon turohanai iman nasinabuhon tu dalan alai nasinaburhot tu na batuon ni ima ubegi hatai gabe manigor lasma rohana majakon alai dang malurat di bagasan rohana pasatokina do ibana ay tergasip do rohana dinasongkol kahapor suhon manang pangalilion siala hakay alai angko na sinaburhot tu parsihupiani ima na ubegi hatai gabe makkol sohonon na diaka na di hasianganon dohot hamoraon si pangasi ido mamisati hatai jadi dang saut marperbue alai anggo nasinaburhon tu tanu nadenggan ido na ubege hatai jala jatusi lau sido na saut marperbue ia perbuena 100 lopik do na deba 60 lopik do na deba 30 lopik anggo na deba olat nido sahatna mertua do akkana tu mangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Marede mahita.
Tahatidak kuma haporsiaw tay songon na hinatidak kon ni dongatta sa haporsiaw disadok portibion rap mahitamadok. Au porsea de bata Jehovah. Ido ama pargugo na suatu dosa. Nato mo palange do tano. Au porsea di Jesus Kristus. Anak ni de bata Jehovah nasa sede. Ima na tinubuhon ni si Maria. Nagabi-gabi setok di parbadia adorang sohabuhan ido tuhata natu mau na bernit di pangumumon ni silatus na mati tarpajal do ibana di haut na silang na tuat tubanu ator bundetano na mulak mangulu di are patulungan na sugo la budul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargo guna sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tanaon manguhumi halak na mangulo dohot na mate au porsea itor de porbadia jala arok sada huria na badia huria atoban ni halak Kristen apa na badia dohot diha sesami dosa dohot dihatai na mando mulak mangulo sogot dagang ni halak ng mate dohot diha muluan na sora suda. Amen. Horas madita saluhutna. Tabigema tikting namasa di tonga-tonga ni Huriata di minggu sadarion, minggu estomihi tanggal 27 Februari tahun 2022. Estomihi lapatanna saihoma gabe partano batoaku. Topik minggu dang mulak boti hatani debata. Warta umum naparjolo nasorang. Di hari Minggu tanggal 12 Desember tahun 2020 sada di basa-basa hotu hatta sada dana bawa di keluargane amata timbul na 70 tubuni inata hasiholan boru situmorang maringana di jalan rantau perumahan utama residen Blok C Simpang 3 sektor Pengayoman. Napaduahon tikting marbagas sada tikting paduahon naeng majalo pasu-pasu parbogason nado torsa Mozart situmorang eskom anak niamata situa Jahira situmorang tubuni inata Rosmelia boru simatupang SPD maringanan di jalan Masjid Taufik Gang Bali nomor sada Huria HKBP Glugur Resort Medan Utara. Dohot oroan Nurse Indri Yanti Boru Sitompul Escape Boru Niamata Leonard Sitompul Nahinan Tubuni Inata Winta Boru Simanukalit AMK maringanan di Jalan Kaliputi nomor Sia sektor Pengayoman Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Di Pasu-Pasu di hari Rabu tanggal 2 Maret tahun 2022 di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Konseling pernikahan di hari Selasa tanggal 1 Maret tahun 2022 di ruang konseling pukul 10 WIB. Tolu Ruas Natabba. Minggu sadarion tanggal 27 Februari tahun 2022 Tabado ruas ni Huriata ima keluarga Rominton Sitanggang Inatai Deborah Boru Marpaung Sian HKBP Sebuluh Bamban Resort Bakaran Batu Distrik 10 Tebing Tinggi Deli maringanan nuai di Jalan Setia nomor 14 sektor Labu Baru Barat. Napaupaton vaksinasi. Pendataan jemaat untuk mengikuti vaksinasi Roma Madaftar Marhite Situa Sektor. Nama ngihut Kanopi Gedung Sekolah Minggu.
Dengan ini panitia pembangunan Huria mengumumkan peserta pembuatan kanopi gedung sekolah minggu dengan rincian sebagai berikut. Kanopi baja ringan dengan atap spandek 0,3 mm net, luas 231 meter bujur sangkar, bidang 4 meter. Pertama, penawaran pertama tanggal 23 Februari 2022 dengan harga 47 juta rupiah. Penawaran kedua tanggal 25 Februari tahun 2022 dengan harga 97 juta 400 ribu rupiah. Penawaran ketiga tanggal 26 Februari dengan harga 50 juta 820 ribu rupiah. Atas perhatian dan partisipasi jemaat diucapkan terima kasih. Nama ngihut Saun Gereja. Parhaladu ni Huria mengidohon haradeon ni ruas. Na adong talentana untuk pembenahan saun di gerejaon bekerjasama dohot parhalado parartaon. Ruas Huria narade dihubungi ma parhalado parartaon dohot nomor HP 0 walu sada tolu pitu sada sada onom 5 2 tolu 0. Data jemaat. Majelis memohon kesediaan jemaat yang belum menyerahkan formulir data dari gereja atau data terbaru agar segera menyerahkannya melalui Sintua Sektor atau langsung ke kantor Huria. Terima kasih. Nama ngihut bunga altar. Naparade bunga altar di bulan Maret tahun 2022 Sian Sektor Rintis. B. Suara Koinonia. Sada Pakubasion. Pendeta Victor Singalhas Lalagi STH MM, Pendeta Resort, Marjamita di HKBP pembatuan pukul walu dohot pukul 10 WIB. Napaduahon kebaktian anak sekolah minggu. Minggu hari ini tanggal 27 Februari 2022 yang mengikuti ibadah di sekolah minggu adalah Horong Batita dan Horong 1. Batita sampai dengan balita kelas 1 sampai dengan kelas 2 SD. Minggu tanggal 6 Maret tahun 2022 Manangtu Minggu Naro yang mengikuti ibadah di sekolah minggu adalah Horong 2 dan Horong 3, yaitu kelas 3 SD sampai dengan SMP. Nama ngihut Padidion Nabadia. Minggu Sadarion tanggal 27 Februari tahun 2022 di pukul 10 Sadawib di Patupado Padidion Nabadia tu poso-poso toropna 2 halak sada dak danak bawa sada dak danak buru. Opat pelian tujolo tudana pensiun. Minggu Sadarion tanggal 27 Februari tahun 2022 pasahat pelian tujolo dohita pelian tudana pensiun HKBP. Napalimahon PHD Parupuan Seresot HKBP Pekanbaru. Di hari Senin tanggal 20 Februari tahun 2022 di Patupado Patanakon Hatani Debata Manang PHD Parupuan Resort HKBP Pekanbaru nama ringanan di GKP Air Kulim. Masuk pukul 10.05 WIB. Kegiatan belajar merangkai bunga. Ria maro akaina madohoti kegiatan ini. Napaunopon lansia. Di hari Selasa tanggal 1 Maret tahun 2022 di Patupado senam osteoporosis lansia pukul 7 WIB di halaman Jolo Gereja. Memakai baju olahraga warna hijau. Duksidung acara senam lau mabereng namar sahid anggota lansia. Napapituhon pertangyangan sektor di gereja. Di hari Rabu tanggal 2 Maret tahun 2022 pertangyangan sektor di gereja masuk pukul 10 siawib. Ria maro ruas ni Huria madohoti pertangyangan ini. Napawaluhon penghargaan namar boho. Huriata majalo penghargaan sian kantor pusat HKBP siala pengiriman pelian paduahon tu pusat manang namar boho doho peringkat sada sedistrik 22 Riau. Napasiahon
PHD Ina Gabungan. Di hari Kamis tanggal 3 Maret tahun 2022 di Patu Pado Patanakon hatani debata manang PHD Ina Gabungan di gereja dimulai pukul 10.05 WIB. Ria marosude aka ina nihuria tupungwani. Napa 10-hon rapat pembentukan panitia pesta parheheon inahuria. Rapot pembentukan panitia pesta parheheon inahuria diadakan pada hari Kamis tanggal 3 Maret tahun 2022 pukul 15 WIB, tempat gereja, peserta rapat utusan sektor 3 orang yang bukan anggota KUR. Bagian D, suara diakonia. Ulang tahun. Parhalado HKBP Pekanbaru, pasahaton selamat ulang tahun tusude ruas nihuria. Nama ulang tahun hatu tubuh, dohot parbogason pardongan saripeon. Sian mulai tanggal 27 Februari sahatu tanggal 5 Maret tahun 2022. Tajahama Pesalmen 130 sia ayat 14. Madok maulia tema au tuho ala ni suruh ni pabaem mudiau. Na sumurun do aka jari jajianmu jala tak kasih tutudoi ditada rohaku. Tatanyakon ma aka manginang ruas ni huriata namar sahid manang na galepa matangna natongo di rumah sakit doho di Jabu. Songon natar surat detik tingon. Anggiat ma di daoni tu hatta persahiton ni ruas ni huria na taholongi i. Tikting para hepengon tajahama di tikting nadong di hitabe. Songon nima tikting di minggu sadarion tuhatta ma nama masu-masu hita saluhutna. Horas. Marede mahita.
Dameni di bata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramuti aka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Ruas na hinaholongan di bagasan guarni tuhata Jesus Kristus. Tatangihom mahata ni di bata di Minggu Estomihi sadarion. Imananyenet siyan buku panurirang Jesaya bidu 55. Mamukamay siyan ayat 10 sahat rodi ayat 10 tolu. Songonom matar surat disi denggan ma tapayuhut-ihut. Ay songon hadada buniu dan dohot abolas siyan langit. Jala dada mulak botitusi. Da jolo di borno hitanui jala di pagabe asa martuburi. Jala di leho boni tu halak panabur dohot roti tu halak na mangaton. Ikon songoni dohata kinaruar sian pamangaku dang mulak boti tuau. Ikon bahenon na do lomo ni rohaku jala majadi tuna hutongos. Ay ikon di bagasan las ni roha hamu borhat jala di bagasak kadameo kamu pataruon. Pangiaron ya kaduluk dohot robean suarana marulupulup di jolomuna jala nasa hau di ladang martopap topap tangan. Sikat ni tada-tada tubuh masa pinur. Jala sikat ni latong tubuh mabunga na hucus. Ima bahin barita di guar ni Jahuba. Bahit tada saliling-liling na soolo habbar. Ido ianggo sahatna. Marumang hata napatuguhon hapursiaon. Na mga lehon pakirimon yang go turpuk jamita taon. Natapi tabuto amang rohot inang. Di tonga-tonga ni parsaurata si Ganupari. Meyakinkan seseorang yang tengah berada di dalam penderitaan yang berat. Bukanlah persoalan yang mudah. Paingoto kalak na tungon mangadupi si taonon na macay dok di bagasan nguluna. Dada gabe hal namurai dihita. Bolas jadi dang tarjalo ibana akahatatay jala didok rohana ala sohamudo manaon nahutaonon. Idu asadi bajulma berbagi pengalaman. Dung salpu si taonon na doki takas madidoki bana sa sitong na dihamamasa ni si taononi. Sahira pitor hatop dorogoda namadok paduduk kudo si taononi. Tidak mungkin lagi ada jalan keluar. Buasay kon di pamasa di bata paru kilon manang si taonon naborati. Molo masa si taonon na dok boy do pitur muraro elaila nama dok ini terlalu berat. Tidak mungkin lagi ada jalan keluar. Buasa pulut rohani di bata parohon si taonon na doki. Di hamuna ruas na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus ido asa di bahalak. Moloso mampu ibana mangarajai diri na uju masa si taonon gabi murama talpetu bagasan padilian. Pesimis menjalani hidup, merasa tidak ada lagi yang bisa diharapkan. Gariada di bajol mapola do mangujungi nguluna saat diri karena merasa tidak ada lagi jalan keluar dari pergumulan yang dihadapi di tengah-tengah kehidupannya. Molo makatai hita taringo tu hamaolon manang si taonon. Molo taringo tu pergumula dingoloni narohaku dang adong nanggo sada jolma pe. Nasohia so mangadupi kasih taonon na dok di tonga-tonga ningoluon. Semua kita pasti pernah mengalaminya. Semua kita pasti pernah menghadapi penderitaan yang berat di tengah-tengah kehidupan kita. Siapapun orangnya dang mardia ibari. Tapi perbedaannya adalah bagaimanakah sikap kita ketika menghadapi pergumulan dan tantangan yang berat di tengah-tengah kehidupan kita. Pergumulan yang berat bisa dihadapi siapapun di tengah-tengah kehidupan ini. Tetapi yang membedakan kita adalah cara menyikapi ketika pergumulan itu datang ke tengah-tengah kehidupan kita. Hiadu di jinahas ada ilustrasi najepek tentang seekor lebah yang masuk ke dalam secangkir kopi.
masuk lebah ke dalam secangkir kopi. Kemudian lebah itu tak mampu melihat sebenarnya ada jalan keluar yang terbuka lebar di atasnya. Alesai mirdong do lebahon berputar-putar di pinggiran kelas, mencoba untuk mencari jalan keluar, yang akhirnya membuatnya lelah sendiri. Laus mate mebana ala masuk tu bagasan ai kopi i. Sada gobara dui amang dohot inang, boy do nang sungoni pangalahon ni di bajolma. Ketika menghadapi penderitaan dan tantangan yang berat, ketika manusia mencoba untuk mencari jalan keluar dengan caranya sendiri, bahkan cara di luar Tuhan, ido mabaini bana luja, ido mabaini bana pesimis, laus ido mabaini bana dang marpak kirimon di bagasan ngoluna. Ketika manusia mencoba mencari jalan keluar dengan mengandalkan kekuatannya sendiri, maka justru dia akan lelah di dalam hidupnya dan tidak akan ada jalan keluar yang dapat ditempuhnya. Cinahado kisah Miss USA 2010 sia. Chesley Chris yang terkonfirmasi mati bunuh diri. Pada hari Minggu tanggal 30 Januari tahun 2022 pada umur 30 tahun. Dia mati bunuh diri dengan melompat dari lantai 60 dari sebuah gedung. Padahal Miss Universe 2019 ini terkenal sebagai pribadi yang inspiratif, yang positif, memotivasi banyak orang. Ternyata dia punya pergumulan yang sangat dia simpan rapi. Dan dia memilih untuk mengakhiri hidupnya sendiri di usia 30 tahun. Sudah halak tarsonggo takana mana daibana. Kenapa ini bisa terjadi? Padahal dia dikenal sebagai pribadi yang positif, yang menginspirasi banyak orang. Miss Universe yang dikenal banyak orang, yang punya prestasi, prestise. Tapi akhirnya dia memilih jalan dengan mengakhiri hidupnya sendiri. Melompat dari gedung lantai 60 dengan tingkat kehancuran yang sangat tragis. Di hamuna ruas nahina holongan boy masa dui. Tuhalak na merasa tidak ada lagi jalan keluar dari pergumulan yang dihadapi. Mulusia duru boy do beringo kalak ibana ngadong si tauno na niadopanna, tidak ada pergumulan yang dia hadapi. Kelihatan sempurna mengikuton penilaian di Jolma. Tapi ternyata ada orang yang mencoba mencari keluar dengan caranya sendiri. Yang membuat masa songon pangalahun di Miss Universe USA 2010 sion. Nah pasti dang dihalomohod di batama say di nguluni halak na porsia. Halak na porsia na mga sahot Tuhani. Nasa sitong na dang boy talping uluna tu bagasan padilian. Dang boy talping uluna tu bagasan na mado tidak ada lagi jalan keluar. Karena di dalam Tuhan pasti akan selalu ada jalan keluar. Halak na porsia ima halak na optimis mengadupi nguluna, menguduti nguluna, tetap berpengharapan walau sesulit apapun penderitaan dan tantangan yang dihadapi. Ruas na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Siya dia do tutubu pos ni roha na songoni. Na pasti siya kata ni di batado. Hata ni di bata na tahanguluhod di ngulut taon. Hata ni di bata na mangalehon gugo. Hata ni di bata na mangalehon apul-apul. Hata ni di bata na mangalehon pakirimon dohot haluaon. Asa mampu hitan laho manguduti ngulut taon nang sadia do pehamaolon nata adupi di tonga-tonga ni nguluta. Tung di dok portibiyope paboratu, tung di dok portibiyope padok doku. Molotung pe di dok portibiyon dang adong be jalan keluar mustahil. Alay yang gohata ni di bata takas do paingoto kita dang adong nasotar patu-patuhani. Konteks nats kita ini adalah kebenaran firman Tuhan. Na di suara hod di bata marhite panurirang Jesaya paingoton bangso ni di bata.
Natongo terbuang dope di Babel, tapi sudah di masa-masa akhir di mana Allah akan membawa mereka pulang kembali ke Yerusalem. Habuangan nasanga mabain bangsoi pesimis. Pembuangan yang sempat membuat mereka madate, madele, merasa bahwa Allah telah membuang mereka untuk selama-lamanya. Bahkan mereka merasa Allah tak berdaya lagi melepaskan mereka. Tapi kalau Allah sudah berjanji, maka Allah pasti akan menepatinya. Jala idu hatani di bata natakas paingoton nasida di konteks di turpuk tahun nang napaingoto kita. Molotai dan aki ngamang dohot inang di ayat 10 di bagasan turpuk tahun. Di patudus dohatani di bata naruar sian pamanganna. Tuu dan dohot abolas nama dabu sian langit naso mulak boti tu langit. Ia sojolo di borno hitano hadabuanna gabi martubuan ima di tano ya kacuacuanan namar parbuhe. Nabuy gabi boni tu panabur dohot roti tu namangaton. Firman Tuhan itu memberikan kesuburan, memberikan kekuatan, memberikan kehidupan. Nabi Yesaya memakai contoh firman Tuhan. Ibarat hujan yang turun memberi manfaat kepada penghuni dunia dan tanaman. Merpakorhod dohatani di bata, merlapata dohatani di bata. Firman Tuhan memberi kehidupan dan menumbuhkan iman. Iman timbul dari pendengaran dan pendengaran oleh firman Tuhan. Siaka porsiau sian namanangi hodoro haporsiaon. Jala panangi hononi sian hatani Kristus do. Firman Tuhan juga membawa perubahan. 100 ono puluh sada tahun nasalpu. Sahat do barita nauli tu tano Batak. Yang memberikan perubahan yang sangat besar. Tu bangso Batak satu partikian sinuaingon. Nang pemati padita munson dohot laiman di tano Batak. Mungkin di bajol mamado dangbe. Songoni nama bangso Bataki haru parbarita nauli mati di tano Batak. Alida kabatasan yang guhuasoni Tuhani. Rodua kaparbarita nauli nama baritao kasitongani. Membuat perubahan besar terjadi kepada bangsa Batak 161 tahun. Satu bagasat tahun 2022. Semua karena firman Tuhan yang membawa perubahan. Dalam kehidupan umatnya, dalam kehidupan kita, nasa namanjakon. Karena Injil tidak pernah gagal, walau penolakan terjadi. Nang pesahira na pesimis, nang pesahira na madate. Walau seolah-olah tidak lagi ada pengharapan bagi umatnya, tapi firman Tuhan tidak pernah gagal. Karena pada waktunya Tuhan membawa kembali umatnya ke Yerusalem. Yerusalem yang sudah hancur akan dibangun kembali. Sekali lagi kalau Tuhan sudah berjanji, Tuhan pasti akan menepati. Firman Allah sesungguhnya tidak akan kembali dengan sia-sia. Alamar huaso dohatani di bata. Amang dohot inang. Molosi pata marukil contohna kanatoras. Lahu paingoto na kaya nakonna. Molo sa hiratai dadang adong dupi perubahan na. Unang kabita do gagal hita songon natoras. Selama masih ada kesempatan di sido turus tapudai tatangi yakon. Tapangido sahala sian tuhatai. Asamar sahala hita pasahat to nakahatan di batan ng tua kaya nakota. Karena dari kisah nyata banyak terjadi bahwa gudang doa kaya anak ko na dimulana so manangi hokata ni di bata. Dan perduli di sipaingok ni natoras na aledukon lam leding di pahusor-husor. Gabi mabuak kamu bau do di bagasan ngoluna. Idu asa didok jangan batasi kuasa Tuhan dalam hidupmu. Inamai gagal na mo songon natonas. Dang mawabaya kaya nakon ku. Dang mungkin bayi patakak ku do ibana.
Firman Tuhan itu tidak akan pernah kembali dengan sia-sia. Hati yang keras pun akan mampu dilembutkannya. Orang yang tadinya pesimis ketika merenungkan kembali dapat berubah menjadi orang yang optimis menjalani kehidupannya. Dang jolma namar baga-bagahon dang adong nasotar patupa di batamang dohot inang. Nangakaruas ni huria saluhu. Nah tapi Tuhan yang menjanjikan. Tapi terkadang keterbatasan dan kelemahan kita ini yang membuat kita seringkali justru membatasi kemahakuasaan dan ketidakterbatasan Tuhan. Kita manusia yang terbatas, tapi Tuhan sesungguhnya tidaklah terbatas. Karena itu firman Tuhan mengingatkan kita, ikon di bagasan lasni ruha hita mancakko kata di bata. Karena Tuhan pasti akan memenuhi setiap janji-janjinya. Songo baga-bagana tu bangsonai. Iko di bagasan lasni roha hamu borhat. Di bagasa kadameo kamu pataruon. Pangiaron ya kaduluk dohot robia suarana. Marolo polop di jolomuna. Nasa hau di ladang. Martopap-topap langit. Tangan menunjukkan kemasyuran Tuhan. Menunjukkan kemuliaan Tuhan. Ikon martopap-topap tangan. Menunjukkan, menggambarkan sukacita. Monotakas tajakko kata ni dibata di tonga-tonga ni ngolut tahun. Sekali lagi karena itu dalam keterbatasan kita manusia iko sadar mahita. Pabu iko tutuhani duhita marpangucadian mangasaho katana nagabi hagogo odihita karena seluruh jawaban dari permasalahan yang kita hadapi amang dohot inang sudia kekerinduata akan atahasi holi di tonga-tonga ni ngulu tahun. Jawaban dari semua pergumulan yang kita alami ada di dalam firman Tuhan. Karena firman Tuhan adalah solusi terbaik. Marsakap do sada ama lahu manirakon pardihutana. Dalam emosi sesaat dia mengambil keputusan untuk berpisah dari istrinya. Tapi ketika dia sendiri dia merenung. Pitor tarsunggul manang tu ibana. Hatani di bata napai ngot tu ibana uju tarpasu-pasu. Naso jadi sirang iya so sinirang ni hamatian. Ujung nadang gabi, ujung nadang sudah ibana. Manirakon pardihutana. Yang tadinya dia tak mau mengampuni. Tapi justru berbalik menjadi mengasihi. Mau mengampuni kembali. Banyak orang yang diubahkan melalui kebenaran firman Tuhan. Muluradi ibana. Songonay taringotan na naking marhiti epistel tai. Rohana gabi songotano nanapu. Tanah yang subur untuk bertumbuh akan kebenaran firman Tuhan. Nama bain ibana. Gabi marlas ni roha karena firman yang membawa perubahan dalam hidupnya. Sekali lagi firman Tuhan adalah solusi terbaik. Raja Daud sendiri mengalami pengalaman luar biasa bersama Tuhan di setiap pergumulan yang dia alami. Itu sebabnya dia bersaksi, firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Hatamidu sulu-sulu nipatu, jala hati uron di dalakku. Berangkat dari pengalaman hidupnya, mengalapati macai marpakor hodo hatani di bata, nati nangihon nasalelingon, macai marlapata do ngoluna marparsaura doho Tuhani. Dan memang hidup orang percaya itu harus berbeda. Hidup orang percaya itu harus selalu meyakini tiada yang mustahil bagi Tuhan. Naso mungkin di rohani jolma, tapi dimungkinkan karena kuasa Tuhan. Sikat ni tada-tada tubuh masa pinur, sikat ni latong tubuh mabunga na hucus. Semak duri akan menjadi pohon sanobar yang mempunyai nilai jual yang tinggi. Sikat ni latong tubuh mabunga na hucus. Gabi arga, gabi anggur. Sekali lagi yang tidak mungkin akan dimungkinkan melalui kebenaran firman Tuhan. Alan yamang dohot inang. Sekali lagi melalui topik minggu kita hari ini. Kita diingatkan bahwa firman Tuhan itu tidak akan pernah kembali dengan sia-sia. Firman Tuhan itu tidak akan pernah kembali dengan sia-sia.
Ale ko majadi do nanido ni debata. Iko majadi do sakap hatuaw ni debata. Dakolan tu bangso Israel di konteks ni turpuk tahun ale nang tuhita. Secara pribadi nang di tonga-tonga ni keluarga. Sekarang kembali lagi. Bohado hita. Mangalapati maka porsiai hata ni debata nang tatangihon. Gabi mangalihon hagogoon di hita mang dohot inang. Laho manguduti ngulu tahun bican dilihot Tuhan hidupe tuhita tiki parasian. Ayub dalam penderitaannya akhirnya bersaksi. Aku tahu engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencanamu yang gagal. Borat pesi taunonna di hama masana. Bahkan dia hampir tergoda. Karena cemohon teman-temannya yang menyalahkannya lani dosa na do masa si taunoni. Tapi di akhirnya dia bersaksi bahwa sekarang aku tahu engkau sanggup melakukan segala sesuatu. Dan tidak ada rencanamu yang gagal. Daikoni dosa si tongna nanggabi panidang yo tamang dohot inang. Di tonga-tonga ni ngulu taon. Dangadong Tuhan sakap muna gagal. Dangadong Tuhan rencanamu yang gagal dalam hidupku. Tinggal bagaimana kita meyakini. Sakap ni debata, sakap nama buat Tuhan sonangan. Dada sakap nama buan Tuhan makuan. Amin martangi yang mahita. Mau lihat rohan nami di ho Tuhan. Nama makulingi hami marhiti hatam. Na mangalihon gogo di hami. Mangalihon pos ni roha. Di nama nguduti aka ari-ari ni ngolo nami. Nang pihubo to hami raga makahamaw londoho si taonon. Raga makanaduk na huadupi hami di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nami. Nasipata mangila hami. Gabi madati dohot madele. Ale di paingoto do hami Tuhan. Asa mula kami marpakirimon marhiti-hiti. Na makapursiai hatam. Makapursiai hagogo ommo. Makapursiai sakapmo. Atong patulus masakapmo di ngulu nami ali Tuhan. Ada kaya sakapmo sakap na marujung Tuhan magoan. Alisakap na marujung Tuhan sonangan. Mangalihon las ni rohana manuktong di hami di na manguduti aka ari-ari ni ngulu nami. Pasu-pasu aka ruas ni huriamon Tuhan. Siya na met-met sahat tu na magodang. Saiho na mamasu-masu nasida. Itonga-tonga ni pardalanan ni ngulu na. Saiho na mangalihon gogo di nasida manguduti ngulu na. Saiho na panarihon aka narikoti. Jalaho mali Tuhan nang namadaw ni nang akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Tabay ng haporsyon na dohot pos ni rohana tuho. Nang di bagasan no baso Tuhan hutangnya ko kami. Keluarga niya manami dohot inanami na mabuan niya nakon na tu adopan mo. Marhiti-hiti paddidion di ari sadarion. Pasu-pasu akada danakon Tuhan na buri-buru magodang. Di bagasan nasi dohot holong ni roham. Margogo jala marsahala maganu pakanatoras mga sahok katam. Laho mamudaya kaya nakon nasida kasagabian nakon sibuan las ni roha di tonga-tonga ni keluarga tarlumobi nang diadupan mo. Hutangnya ko kami do nangali Tuhan nakaruas ni huriam. Igano pa ka keluarga nama kasih holi. Pasu-pasu pariana konon di tonga-tonga ni keluarga nasidabe. Alahu hapursiay hami hodo silehon pasu-pasu Tuhan. Homa na mga lusi akatangi ang dohot pangiduan nasida. Pasauto mo ditiki na binuhul mo. Pasikopon ng las ni rohana sida. Laho manguduti aka ari-ari ni nguluna. Atong hupanggonggo po kami madaging ng tod dinami. Sisa manasa dosa nami. Mga sahon guar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus. Martangia kami tuho. Amen. Marede mahita laos tapasa ma pilihan sada A sada B dohot pilihan 2.
Namaku doibana di hongoluku rodi ajalu Yesus dia awate mangolu di hongoluku rodi ajalu Yesus dia awate mangolu Argadi tobus todiki namate doibana ngoluku umain upani lama ngoloi hatana di hongoluku rodi ajalu Yesus dia amate mangolu di hongoluku rodi ajalu Yesus dia amate Masuk mahita tu acara padidio nabadia, marede mahita, laos di ayat paduahonan non congcong ma natoras di inganan nabi. martangi yang mahita, alia manami na di banua gicang, narodo hamitu jolo mabuan akadat danakon. Saya asi maroham, jalo manasida gabe anakomo, pasu-pasu jala pargubui manasida mangiahi hanguluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akado nga namabuan danak si didionon,
Tangiho kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tu lihat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasi datu bagasan guar ni di bata ama. Dohot anak dohot toddi porbadia. Ajari hamu manasi da mangaraduti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingot ma, say dong anakku do hamu, ganup ari, rasi rasa ro ajal ni hasyangano. Manangisina porsia dohot ni di dapotan hangoluan, alay naso porsia hona uhum sogot. Tangiho kamu madohot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong makana mabuan danak tutuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang akasisian nai mana mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Loa camu maka dadanaki ro tuahu unang orai hamuna sida ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokon tuhamu manang isepe anggo sosongon danak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi dungi di haul maka dadanaki di apeho matangan natu nasida mamaso-maso nasida. Tiupamu dadanaki. Atong hati dako kamu majolo hata hapursioni rap mahamu mado. Atau ngalusi hamu mahata na husuku tonon. Na parjolo dipangido hamu no aing didio nakadadanakon tu bagasan ni nahina porsiaan muna alusna dipangido rohaname. Napadua hon behana ulo do hamu mamodaya na komunaon asa diboto jala di ihuton nasida hata ni dibata alusna naulo do hame. Napatuluhon naulo do hamu marsuru nasida tu gareja doho tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus alusna naulo do hame. Atong tapasahat manasida tu dibata marhite-hite paddidion nabadia Roma hamu tu julong. Ali Marshal Rossi Sidabutar. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni toddi porbadia. Amin. Sai diramuti Tuhan di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata. Rodi saliling ni lilingna. Amin. Ali Mikaela Anastasia Go Hutagalo. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni toddi porbadia. Amin.
Sai diramuti Tuhan di bata maho di habobongot mon, tu bagasan harajaw ni di bata, rodi sa liling nililing na. Amen. Laos jongjong mamu senatoras di inganan Nabi. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata aman nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Tuhan nami. Nunga hupasahat tami akada danakon tuho. Jala di jakokodo nasi dagabianakommo. Marhiti-hiti paddidion nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasi daditanoon. Jala gabi panian di hangoluan nasa liling nililing na. Asi maroham doho dia kanatoras ni danakon. Sai pargogoy jala ajari manasida. Manogunogu danako tuho. Asarap nasida taruli di aka artani harajaonmo. Alia manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmo. Sai roma harajaonmo. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songona di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangolua siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon to pangujunan palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Jongjong mahita laos marede mahita. Tatangia ko mapiliat tatu adupan ni dibata martangi yang mahita. Ali dibata amanami na dibanua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat kami masia nanilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasiak kami pilihanon pati pulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang say pinarbadia magoarmo, say ro maharajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang,
lehon matu hami sadarion hangolua siapari sesama dosa nami songon panisa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unak kami to gihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna raja dona rodi Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama ho, di sondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur kon madamena tutodim.